Nii, neljas intrigeeri pärast lõuna algab meil kurgisöömisega, nagu te nägite. Ja täna on meil siis külas Andre Joosep Arming ja Silvia Soosaar. Ja me räägime lühidalt öelduna sotsmeedia on pealkiri. Ja võibolla siis tutvustate ennast vaatajatele, kuulajatele ka lähemalt, et mis ja kuidas. Ja tere õhtust, mina olen Andre. Ma olen 23 ja käin Eesti Kunstiakadeemias, õpin kaasaegs kunsti. Ja minu arvates minu roll sotsiaalmeedias on kahepoolne. Ma mõtlen pigem, kuidas sinna olla seal sees, aga samaaegselt ka sellest vältida, kuna see võib olla suures sorti manipulaator inimeste suhtes. Ja ses suhtes ma tean nii seest kui väljast, mis on need nipid, kuidas sinna kinni jääda. Aga minu puhul ma ei ole kindel, kuidas just lood on teistega. Tere jõudu. Mina olen Silvia Soosaar ja mina olen 39-aastane. Ja oluliseks teeb see just sellepärast asja, et mulle just meenus, et mina oma esimese e-kirja Yahoo mailis saatsin 94. aastal, kui papa ostis esimese arvuti meile koju ja vend näitas mulle, noorem vend näitas mulle, kuidas need asjad käivad ja saatsin oma pinginaabrile e-kirja, mis mul kusjuures on siia maani alles. Ja no, sotsiaalmeedia selles mõttes on huvitav asi, et sain umbes 2 aastat tagasi aru, et ma ei jõua järge pidada sellega, mis toimub sotsiaalmeedias, kuigi kunstnikuna olen ma väga intrigeeritud, mis maailmas toimub, ja kunstnikena me peame ju hoidma ennast kursis või vähemalt osad meist peavad oluliseks hoida ennast kursis. Siis hakkasime me sellise regulaarse koosoleku pidama Andre Joosepiga siis minu studios, kus siis tema näitas mulle täpselt, mis on praegu YouTube'is nii-öelda, mis trendib. Ja see esimene video, mis saate alguses oligi näidatud, siis on vaatajate arvult on tal siis 23 300 000 vaatamist. Ja oota, ma segan, kas sellega on seotud see intrigeeriv lause, mida sa panid selle saate tutustusreklami nii-öelda sisse, mille kohta mul tekis kohe suur küsimärk, et ärge oma sööki jooki kaasa võtke hüüumärgiga. Just nimelt, et sööki ja jook on siis interneti vahendusel absoluutselt kõigile saadav alates rämstoidus kuni hapukurgi ja kõige nii, et sellepärast oligi, jah. Aga ma ei saa ikka aru, kuidas see on seotud sellega, et nüüd me siin saadet teeme, et publiku hulgas kellegil on kaasas mingi purks, et mis siis on, juhtuks? See jah, ei ole mitte lihtsalt selline, et keegi istub ja krõbistab ja sööb, kuigi ka selline asi võib ju häirida, kui me oleme näiteks ise teatrilaval ja keegi teeb oma šokolaadi paberit lahti, aga huvitav on just see sellepärast, et see sama teema, et helid ja siis helidega kaasnev, ja seda nüüd nimetakse, on siis üks žanr YouTube'is, see on ASMR. Selleta lahti. Ehk siis, seda ma pidin eraldi googeldama. Ma võin googeldada. ASMR tähendab siis tingling sensation, ehk siis surin või närvi kõdi, mille inimene saab, kui ta kuuleb teatud helisid, nagu sosistamine, kui inimene räägib hästi niimoodi sosinal, või kui ta sööb, nagu on taustal kuulda. Andre, mis veel on meil?
kõige populaarsemad. Ira, saab panna minu arvuti ekraani peale korra, seal on... Klõbistamine, lähedal mikri hõõrumine, kõik, mis on selline, mis tõmbab käima inimese, aga see on iga indiviidi puhul väga erinev. Ja minu puhul, mina näiteks ei mõista seda, kuna kui see toimub leiab aseb, siis ma olen lihtsalt täiesti väga tuim aru saam, et kuidas selline meetod võib üldse trigeerida inim närve, kuna no ma mõistan, et on olemas ka need klassikalised helisid, kus sa tõmbad kündega üle tafli või siis kriistad taldrikud koos selle kafli või lusikaga, aga lusika väga ei tee mind heli ju, või noaga. Või see on pigem... Teeb või? See on mõnest mingi paunev heli ole või? Kuulge, sõbrad, ma enam ei saa aru, millest me praegu räägime. Mis? See on fenomen, kus on, mis on minu jaoks sellepärast huvitav, et miljonid inimesed lehjavad oma päevas aega või tegelevad sellega, mõeldes välja viise, kuidas YouTube'i vahendusel saada rohkem vaatajaid. Teistpidi on miljonid inimesed, kes, ja nüüd ma näitaksingi siin kohal head näidet, vaatame ühte videolõiku, 30 sekundit, kuulame need helisid ja siis hea meelega, Toomas, küsiks sinu käest arvamust. No nii, nagu näha oli, ma ütlesin esialgu 30 sekundit, aga 55 sekundi peal alles suutsin jätta selle näitamise. Et noh, ja seda... See on nüüd ASMR. Jah, just nimelt. See, et ta nüüd pulkadega seda kala niimoodi isu äratavalt enda arust või kõigi arust, ma ei saanudki aru. No siin on ka... See tegevus on isenest mukbang. Mis tuli... Agamots peale, mis asi? Mukbang. See tegevus arenes välja Koreast umbes 2008 aastal, ei? Kus täpselt 2011 vaneb nad Wikipedias. Hiljemalt seda. Kus siis korealased söövad hästi palju, matsutades, tehes hästi palju heli, mis on ka nende kultuuris hästi tähtis, et see näitab, et toit on maitsev. Nad annavad tänu toidule. No aga see maitsele. Kala oli täiesti tavaline kala selle. Jaa, see või sashimi. Krevet või mis sashimi, lõhe sashimi. Nii. Ja seda süüakse siis on sojakaste, mis on segatud kokku ingveriga ja tõmmatud läbi ja lulistatud alla. Nii, aga see, kas see oli koka saade, mida me vaatasime? Ei, see on lihtsalt inimene, kes sööb. Ta teeb seda oma vabast ajast, näitab kogu maailmale, just kuidas nimelt. Ta sööb. Jah. Ja teised tahavad seda näha. Jah. Õigus. See on küll midagi huvitavat. Ja inimesed vaatavad seda pidevalt ja... Kui palju seal klikkide arv on sellel? Palju seal on, jah. Siin on all praegu 39 000 vaid, aga näiteks kui ma näitan teile ühte... Aga sa nii kaua... Et räägi, lõpeda. Jah, et... Ja et pigem see... Seda tehakse läbi Aasia, Aasiast on see kultuur tulnud ja see on ka üle niimoodi maailma läinud, nii üle Euroopa kui jõud Ameerikasse, kus siis varieeruvad toidud, mida süüakse pidevalt. See peab peamiselt olema üks sama toit, võib ka olla teised toidud ka näiteks kiirtudeketid, hamburgerid, pitsad, friikartulid
jäämahlajoogid ja üleüldse Iira võib panna mida? Võib absoluutselt kõike süüa. Võib Eesti toidu ka teha samamoodi, aga on pole märganud, et seda on nii olemas. Okei, nüüd me siis näeme järgmist klippi. Probably unfair because you guys know I do a ton of Domino's videos where I'm always eating Domino's. I love Domino's. It is my go-to, so it's really not fair. So we're also going to be judging. I love how this is so official. Also, I have a Jon Snow blanket covering me for modesty. Also, we're going to be judging on speed. So I actually placed the orders pretty much back to back. So like a little doughy. But to me, Pizza Hut pizza tastes like a cheese dip. Just because of the dough, it just tastes like a cheese dip. But it is really good. It's still pretty hot. Just. Et mida siin inimesed siis nagu vist nagu mina aru saan vaatavad ja naudivad on siis kena välimusega neiu, kes mitte ainult ei söö toitu, vaid sööb toitu ohtrates kogustes. Siia juurde käib veel erutus sellest, et on toidu matsutamine ja söömise ajal täis suuga rääkimine on siis see, mis on, miks inimesed siis siin seda asja vaatavad. Ota, aga ja see on meelelautus. 1,299,000 vaatamist. Ma peaks siia panema siis söögi lauale. Ma just ei pane meelega näkse sellepärast, et täis suuga inimesed ei hakkaks rääkima, et teised ei saa aru. Neil on see eesmärk ja nad korjavad sellega klikke. Just. See on jah, see nii-öelda siis fetish käitumine vaatajate poolt ja noh, mingis mõttes siis need fetishid, mis inimestel on, neid proovivadki siis sellised youtuberid leida. Noh, kas siis Aasiast võibolla on tulnud mingisugune trend Euroopast. Aga ma tahaks sellest aru saada, et kui seal see tibi nüüd seda pitsat sõi, mida müüaks iga nurga peal, sest tavaline pitsa matsutas seal ja jahus midagi, ma ei saanudki aru millest, et kuidas moodi see peaks inimesele huvitav vaadata olema või see on ikkagi 7 miljard hulgast mingisugune teatud diagnoosiga sihtgrupp või kuidas sellega on täpselt? No selle YouTuber puhul on see, et ta sööb omal vabal ajal, lihtsalt laeb seal üles, inimestel meeldib, nad näevad seda kui meelelahutusena ja nad tunnevad selles samas suhtes kaasa, eks siis juba relatable faktor, et sa tunned ka samamoodi, et kui sa sööd iga päev, räägid oma ette, see kuidagi... See ei ole pitsareklaam. Ei ole. See ei ole pitsareklaam. See inimene lihtsalt näitab, kuidas ta elab oma elu, räägib, kuidas ta tunneb ja ta sööb need tunded ära. Tähendab see, ma ei ole kahjuks kursis nende asjadega, eks me siin istumegi, et mis, kas ta näitab muud oma tegemisi ka või need konkreetsed youtuberid tegelevadki ainult söömisega? Söömisega, peamiselt söömisega. Et kui nad midagi muud teevad, siis nad seda ei lae üles, vaid et ainult oma sööma aegu, niimoodi regulaarselt siis, kolm korda päevas. Ja nii öelda tekivadki need suured hunnikud toite, mis on kokku tellitud ja siis süüakse kõik korraga, nagu valid lihtsalt, nagu milline kõige parem just võtta, et milline isu on, et kõik saaks sisse täidetud. See on ju ikkagi päris hull, kui me võtame konteksti või mis tänapäeval maailmas toiduga toimub, see raiskamine, see ära viskamine, millest nii palju räägitakse. Nüüd siis seda veel promotakse ja inimesed tahavad seda näha. Mul tekib... Seletage palun mulle lollile, mis asi see siis nüüd on? 2011 oli see algus sellel trendil, trendi fenomenil. Ja mina leidsin esimese artikli näiteks ASMR-ist, ehk siis sellest kognitiivsest või siis heli nautlemisest, siis ütleme niimoodi, või see heli, mis tekitab inimeste ajus ja selja ajus siis seda surinat. Esimene artikkel, mis mulle esimesena pähe tuli, oli 2013, kus Kroonika kirjutab sellest ja see on siis
Autonomous Sensory Meridian Response, millel on siis nagu kõigil, see on, no, see on midagi sellist, mis on, mis ei ole ainult söömise puhul, et ma näitaksingi näitena ühte järgmist videot, kus seda sensoorsust tekitab hoopis teine, mis siis on, mis puutub sensoorsus, ehk noh siis see, mis on siis, kuidas see on, sensoorsus eesti keeles, siis seda taju, seda ja et seletage ja, lahti no, rohkem, mina ei saa midagi aru, et sensoorsus, pitsa söömine, miljonid klikid. Okei, okay. Ma ütlengi, ma jätin järgmist videot ja siis me saame arutada edasi. Too much rice, and I was really nervous to do this because anytime I add food it always melts, and especially in your body, like white rice turns to sugar, so no, I was just thinking in my haige. Head the slime is gonna melt on my table, so I put a slime. Räägi ole hea, kes teist räägib nüüd, mis ei tea mõelda, kuna tänapäeva kontekstis seda ei nähta kui haigusena või ka haigena, vaid seda on väga palju normaliseeritud, et see on juba tava, hästi tava. Ja see, et inimene süüa teeb, on muidugi tava, aga ma mõtlen, et seda üles laadida ja YouTube'i või kusagile ja miljoneid kaupa vaadata, et see on. See on omakorda süsteem, kus siis need, kes laevad selle kontenti üles, saavad siis sellest raha teenida. Ja sellest see on juba nende elatis, mida nad teevad. Eks siis see on, see võib öelda, kui see on nagu töö. Tähendab see, et ma teen kodus süüa, filmin seda ja kui mul on, ma tean, et YouTube'is see hakkab vist kuskil 30 000 pealt või isegi 1000 pealt juba hakkab tiksuma mingi võimalus saada selle pealt raha. Et siis ongi lihtsalt, et kuna on hulle, kes seda vaatavad nii palju, siis et mingid tarpead on avastanud, et sellega saab teenida ja see ongi kogu asja nii-öelda laiem sisu. Tänapäeva see rikkaks saamine üks skeem. Nii et kallid sõbrad, hakkake filmima, kuidas sööte ja saate rikkaks. Saan mõjate aru. Eestis ka või? Ma ei tea, kas Eestis. No tänapäeva Eestis on küll oma jagu neid YouTuberid, kes teevad nii-öelda neid challenge, kus proovitakse mingid just menu tekitada ja olla silmapaitsestev. Ja praegu ma ise pole teadlik nendest inimestest Eestist, aga eks need võib olla, aga neid nimetatakse ka influenceriteks, kes siis mõjutavad väga palju noori ja nad hakkavad neid trende jälgima. No influencerid on seda mõistet, jah, ma tean, ehk siis mõjutajad, et aga jah, söögi tegemine. Või söömine kui selline kui tegevuseks ju, et inimesed kuulavad matsutamist, vaatavad, kuidas siis kasutatakse näiteks erinevaid tegelikult lastele mängimiseks mõeldud materjale ja on ka tavaline sosistamine ja krõbistamine ja otsingi meile mõne näite kuni sina. Äkki Toomas, avaldad veel korra oma arvamust? Või? Ei, ma ei oska midagi väga arvata, ma küsin rohkem, et kuidas, ütleme siis, Eesti versus muu maailm, et kuidas need trendid, nad tulevad ju mujalt, kas Eesti ise on ka mingi trendi autor, no, et, mis on siit poolt välja poole läinud, mitte vastupidi, et seal poolt siia poole tulnud? Väga raske öelda, kuna enamus meemid on tulnud välismalt ja see on enamasest mingi populaarse tegevuse kordamine, kus siis seda kordatakse nii palju, et see muutub nii tüütuks, et see on juba naljakas, kuni siis see sureb ära.
Ma mõtlen just seda, et kaks saadet tagasi oli siin Marek Strandberg, kes rääkis, kuidas saab reaktoris liha teha ja noh, meil oli juttu veganlusest ja nendest asjadest, et mis on praegu väga noh, sellised olulised teemad. Ja see, mida seal näidati, see nagu sellega vist üldse seotud ei ole, seda laadi temaatikaga. Minu meeles see on pigem just mõtlematus ja lihtsalt teed kohe ära midagi ilma, et sa mõtleks seda ja naudid seda tegevust, mis on, kuna ma olen märganud, et noorem generatsioon pigem teeb need asju ilma, et ei mõtleks, vaid tahavad kogeda seda nagu hetke pealt, et mis siis, kui me teeme selle ära, aga siis suurem tulemus on just huvitavam, kui sa ei mõtle seda läbi. No jah, aga seal oli ju, me just tagasi rääkisime, et nad konkreetselt ju teavad täpselt, et nad koguvad sellega klikke, et nad filmivad seda, kus nad süüa teevad. Nad ei tee spontaanseid asju, nad teevad ikkagi nii-öelda planeeritud tegevust filmivad, mitte mingid, noh, ma tean, et on siuksi vendi ka, kes filmivad kõike, mis nad teevad. Jaa, on küll. Aga see vist on mingi teine nimi on sellel asjal. See on vlogging, jõle või? Peaks olema vlogging, jah. Kus 24/7. Isegi on olemas peresid, kes näitlevad, et teha selliseid... Räägi palun, mik... Õigus, jah. On olemas pered, kes siis on ema isa, siis on kaks last, umbes mingi 4 või 5. Ja siis nad teevad sellise skripti, kus siis lapsed nii-öelda ostavad ema isa krediitkaardies siis mängule raha, ja siis peidavad ära, et nad ei oleks raha võtnud ja siis tuleb vanemate kontole suur summa nagu arvet ja siis kõik mängivad kaasa, oi ei, meil on raha läinud maha, kas teie tegid seda, siis nad mängivad, et ei teinud ja siis lapsevanemad mängivad sellest. Kas oskad mõnda näidet tuua, ma otsin kohe siia juurde meile? Ma ütlesin meile, et kes need on, aga... Milliste märgusõnadega ma otsin? Fortnite Family ja siis V-Bucks ja siis lapsevanemad mängivad kaasa, et need V-Bucks. V-Bucks. Jah, yeah. Kus siis tehakse selline kokkumäng, et lapsed on ostnud midagi kalli raha eest, aga tegelikult lapsevanemad käskis seda teha, et saada vaatamisi YouTube'is. Jah, ei ma praegu eelmise teemaga seoses ma avastasin selle, et see ASMR, et seda nimetatakse peaorgasmiks ka. Head orgasm inglis keeles, et no jah, aga kuhu me jäime, et... Vaadatuse peale, ei. No jah, et sa rääkis midagi, et inimesed perekonniti teevad, lavastavad mänguna nagu tõsielu sündmusi, mida tegelikult ei juhtu. Jah. Perekondlikult, isad, emad, et lapsed justkui virutavad raha ja ema ja jäävad vahele ja mis siis edasi saab? Jah, ja siis teevadki skandaali, et lapsed on pahad, aga reaalsuses vanemad kavandsid seda, et nad on raha võtnud nende kontolt. Mis selle mõte on? See on meelelahutus. See on lihtsalt, see on väga halb meelelahutus, et nimelt selline cringe faktor tõeks sisse, kus inimesed tahavad seda vaadata, aga samas ei taha vaadata. Mis on cringe faktor? Cringe on selline, oskad öelda, see on nagu hästi jäle vaadata. See, kui inimene teeb midagi, mis on hästi halb, näiteks, ma toon hästi tavalise näite, inimene laulab halvasti, on see väga piinlik. Ja siis teised tunnevad kaasa, et see on hästi halb seda vaadata, aga nad tahavad seda veel vaadata, kuna see on nii halb. Ma võin siin tuua nüüd ühe näite sellest siis. And all the money that's coming out of my account is being spent on Fortnite. You know what, Morgan? This is funny. No! Hello Team Morgs and welcome back to another banger. Now I always see these videos pop up on YouTube where little kids basically steal their parents' credit cards and spend it all on games. And obviously, I've never done this before. Definitely didn't spend £1,000 on FIFA points without my mum knowing. yeah, I'm guilty.
see on siis üks näide sellest, kuidas on juba asi jõudnud järgmisele tasandile, ehk siis see, millest Andre just siin rääkis, selle on siis omakorda endale rääkida võtnud keegi, kes siis räägib sellest, mida mingisugused siis parasjagu populaarsed YouTube'i vaadatavuselt suuremahulised videod siis teevad, ehk siis siin tekib juba see mingisugune loop, see vaatamise järel teeb omakorda vaadatava asja, et saaks oma klikke. Siin on 17 miljonit klikki sellel normehel, kes räägib sellest, mida Andre just rääkis. Need on omakorda reacting videos. No, mis see mõiste, noh, ma saan aru, mis reacting video ongi, noh, see on pole vaja tõlkida, aga et see on vist mingi konsumtsioon. See on jälle omakorda viis, kuidas teenida siis enda reaatist, kus sa reageerid videotele, mis on tehtud, et anda oma arvamus, mida sina mõtled nendest videotest. Ja jällegi see kihina tehakse reageerimisvideosid peale ja siis see võib selline lõpmatu kook tulla välja. Reageerimise peale, kes reageerib teise reageerimise ja nii edasi. Ja inimestele meeldib arvamusi kuulda, mis teised mõtlevad väga. Ja ma just mõtlen, et see põhilaat käib ju Facebookis, aga see, mida me vaatasime, oli YouTube. YouTube'is ka. Et kuidas need omavahel nüüd siis kokku mängivad või ei mängi või? Facebookis on enamasti kasutatav kommentaarium, mis inimesed mõtlevad ja arvavad, on otse kohe sisse toodud. Ja seal võib olla väga julm publik. Ja Facebook ise on üks platform, mis hakkab vaikselt surema, eriti noorema põlvkonna generatsiooni tõttu. Sinna on jäänud väga palju vanemad inimesi. Ja teised sotsiaalplatformid nagu Instagram, Twitter ja näiteks TikTok, sellised ajaraiskamise appid siis võtavad vaikselt üle. Oota, mis seda väita, et Facebook hääbub? Jah. See on okei. Okay. Päris kõva sõna. Ja asemel on Instagram ja Twitter. Jah, praegu on niimoodi. Kuna viimaste uudiste järgi, mida ma kuulsin, et Facebooki looja Mark Zuckerberg tahab luua appi, mis kombineerib nii ise Instagrami, mis see veel oli? No, Twitter, Facebook, Instagram, YouTube. Tahavad nagu see ühis appi teha kõik kokku, et nagu mis kasutab kõik need kolme platforme. No YouTube on Google ja oma Facebook ei ole, et mis moodi nad omavahel. Facebookil on Instagram, siis see, mis on see roheline app, kus kirjutad inimestega? WhatsApp. Just sellega kokku ning veel ka, mis see kolmas oli, ma ei mäleta, äkki Instagram, ei Twitter, võimalik. No ühesõnaga üks neist mingi. Just. Nii, mis nad tahavad siis luua ühise appi lihtsalt, kus peamist kasutada. Kas selles maailmas konkurentsiseadust ei ole olemas? Või see kehti või kedagi huvita või veel pole sinna maani jõutud? Konkurent tuleb siis, kui tuleb uus app asemele. Ei, konkurentsiseadusel ma pean silmas, et noh, kartelli kokkulepped nii-öelda on keelatud, eks? Et innapoliitika pärast. Et sellise laadi maailm või see läheb liiga? Ei ole, kusjuures ma ei ole nagu üldse kursis vägagi selle. Nagu ma ütlesin, ma avastasin kõik selle, mis toimus väga paljude inimeste elus üle maailma alles eelmisel aastal 2018. Siis jah, piinlik tunnistada, et kui poliitika saadete, podcastide, siis kuulsate filosoofide, mõtlejate loenguid ja siis stand-up koomikuid vaadates YouTubeist ja muid seriaalseid, siis ütleme, mingid romaani ekraniseeringuid, et see maailm kuidagi läks minul täiesti kõrvust mööda, et
kui sina vaatasid täna esimest korda, siis kuidagi ei suuda sellest aru saada, et nii paljud inimeste aeg lähebki lihtsalt selle peale, et nad vaatavad teisi mingid asju tegemas, mis tekitavad hääli ja siis loodavad saada ehk vist seda head orgasmi, aga noh. Ma mõtlengi, et me istume siin laua taga nüüd kolme, ütleme, vanusegrupi ja mõlema nagu soo esindajad koos ilusasti, et kuhu me liigume. Et mina olen üle 50, ma ei saa poolest enamusest aru, millest me täna räägime. Ma ei saa, järelikult ma ei tea, mida ma siin teen üldse. Et kuna see, mida ma teen, on YouTube, on see podcast, videokast, kuidas seda üldse kõige täpsem on nimetada, eestikeelne sõna puudub? YouTube esimene selline slogan oli broadcast yourself, ehk siis anna ennast edasi. Aga praegu see maailmaga on nii, et see internet läheb väga kiireks ja kõik see content, mis on välja, läheb aina kiiremaks, aina lühemaks. Ja see on, läheb tohutult suureks ja inimesed lihtsalt võtavad seda piisavalt kogu aeg endale juurde. Ja mulle tundub, et inimesed ei suuda seda hoomata enam, kuna seda on nii palju ja nad lähevad ka ahnemaks. Ma lugesin just, et päevane YouTube'i üleslaadimise maht oli kas miljardit tundi. Just, et hästi see on suureks. Nagu mega palju ja see kõik ju jääb. Ehk siis seda tuleb juurde ja tagumisest otsast vähemaks ju ei jää vist. Ei jää. Ja huvitaval teemal mõtelda ühes Eesti kunstiakadeemia meistriklassis käis külaline, kes töötab andmeanalüütikuna ja ta ütles, et nüüd tuleb see 5G nii-öelda, ehk siis veel kiirem internet ja tema hüpotees oli või mõte, et 5G on juba nii kiire, et kui mina mõtlen midagi ja hakkan midagi ütlema ja sulle seda edastama, seda läbi õhu liikuvat juttu, mida sa praegu kuuled, siis 5G ja see andme maht, mis meist on kogutud juba aegade algusest peale, see kõik muutub nii kiireks, nii analüüsivõimeliseks, et ta võib või hakkabki kiiremini jõudma sinuni läbi 5G mind analüüsides kui minu jutt sinule praegu siin. Oh, mida noored, päris noored selle peale, et see ongi normaalsus tänapäeval? Ma leian, et see sotsiaalmeedia maailm teab enne juba ära, mida me tahame, kui me oleme ise endale teadvustanud, et mida me üldse tahame ja millal me tahame, see lihtsalt paiskab kõik meile ette. Kas ta äkki siis juba tekitab, et meil on tunne, et me tahame, aga me ei tea, et me tahame sellepärast, et mingisugused algoritmid enne on seda meile alateadvusesse juba läbi veebiavaruste süstinud. Jaa, see on juba paraku niimoodi. See on ajupesu. Jaa, nagu see kõik, kuna kõik need süsteemid teavad, mis meile meeldivad, nad palevad just nii paika, et nad just hakkavad müüma seda, mis on meile sobilik ja kui me juba seda näeme, siis me oleme juba positsioneerinud ennast niimoodi, et me lähme selles suunas, et saada see toode endale, kuna see tundub juba loogiline, et just see, mida pakutakse, on meile mõeldud, kuna meie oleme seda väärt ja see tundub niimoodi õige. Ehk siis, ja hästi kummaline see, et enamus, vähemalt minule, ei tundu, et nad prooviksid vastu hakata sellisele manipulatsioonile, mis on meile pakutud. See on just kõige huvitavam see selline teadmine või igupoolest, mis on, et need konglomeraadid, eks ju, Google'i omanik, Facebooki omanikud, kõik miljardärid, kes neid platvorme
haldavad, et need väga reklaamivad või õigupoolest väga on uhked selle üle ja teadvustavad seda kõigile või teadvustavad seda kõigile, et nende lapsed mitte keegi ei oma ühtegi sellist nutiseadet, et kellelgi oli ennem 12. eluaastat ja kes noh, Bezose pere... Bezos on siis Amazoni omanik. Amazoni omanik, jah, et just nende konglomeraatidel jah, et nende võsukused ei oma, aga see on hästi huvitav on just see, et see noh, iga päev me ju sõidame trammis või tänaval näeme seda, kuidas on üks 3-aastane laps, kes on papa käekõrval, kõnnib, aga see laps kas siis mängib mingit mängu või vaatab mingisugust sellist multifilmi, mis siis on loodud selleks vist, et vanematel oleks kuidagi lihtsam selle maailmaga toime tulla koos oma lapsega. Ja siin kohal ma näiteksin ühte huvitavat videot. Kohe ma panen ta ka tööle. Andre juba näpibki telefoni siin, et... Mm-hmm. Et see tüüpil näide, ma just nii kaua, kuni sa seal otsid, ma vaatasin Solarises kolm, noh, ma arvan umbes sinu vanust, noort said kokku, istusid maha, võtsid telefonid välja ja hakkasid nendega tegelema ja siis vahepeal näitasid üksteisel, aga ei rääkinud oma vahel. Oi ei. Aga nad tulid eri suundadest, mina olin juba seal kohviks ees ja ma nägin, et nad tulid eri suundadest. Tere vist ütlesid ja siis asusid kohe oma... nende asja telefonidega kallale ja vahepeal ainult niimoodi üks näitasid midagi, ma ei tea mida ja näppisid edasi ja siis tellisid midagi süüa, sõid ühe käega teisega ikka näppisid ja siis läksid laiali, et nagu what's going on. Super kohting, aga nüüd siis no, võib mõelda, et midagi lastele mõeldud, et vaatame siis näituseks ühe video. On laaditud. See on üles laaditud. YouTube hakkas 2005, nii et varem ei saa olla. Et see kõik peab olema juhtunud vähem kui 13 aastaga. Ma praegu nii kõva matematik ei ole. See võib olla kas eelmine aasta või siis ülemeelmine aasta. Jah, 2018 ja 2017 on selle. Selle nimi on... Billion Surprise Toys. See on laste kanal, kus siis on animeeritud muusikavideod. Peamiselt laste laulud, mida vaatavad väga väiksed lapsed, oletame siis kas siis 0-3-aastased. Tõenäoliselt neid videosid, nemad vaatavadki ja antakse siis lastevanemate poolt kas siis telefon või arvuti või tablet, et vaadata neid videosid, neil lihtsalt vaatavad tundide viisi, et neil oleks meelelahutus olemas. Ilma, et lapsevanad peaksid nendega tegelema. Aga ma mäletan, oli selline asi nagu teletupsud kunagi televiisorist, aga nüüd siis on sama asi lihtsalt kolinud YouTube ja teletupsud on läinud üldse puhkama. No see on sama asi. Ma mäletan, et teletupsude värk oli midagi sarnast, ka mingi mõtetu, mingisugune tingel-tangel, värviline, selline hästi lihtsakoeline, ilma sisuta, et helipõhine suuresti, värvi ja helipõhine. Et mingi senaariumis me siin rääkida vist eriti ei saa, kuna tegemist on imikutega, kes seda vaatavad. Et siin vist on, noh, see ei ole
see ei lange mingisugune mõtestatud kontenti või sisu kategooriasse, see langeb kuhugile alateadusega manipuleerimise kategooriasse. No siin, kui sa nüüd mainisid, eks ju teletabisid, siis teletabisid see said sa siiski vaadata nii palju, ühe saate ja siis eetrist kadus, on pool tundi on teletabis osa tõenäoliselt. Aga et siis seda sama, mida me just siin praegu vaatasime, et sarnast sisu kontenti on terve YouTube täis ja seda siis vanemad oma laste hõivatuks tehes mängivad neile. Sa ütlesid väga keerulise asja praegu. Laste hõivatuks tehes. Ja, et hõivata laste tähelepanu ilma, et ise peaks midagi tegema. Oma lapsega tegelema. Ja. Selge sõnaga, et las vaatab seda, siis on te karju, on asja, nagu selle kogu asja sisu. Ja et kõrvalvaatajana ma räägin ikkagi praegu veel, et kindlasti mõni lapsevanem ja loodan, et paljud vaidlevad vastu, aga see on lihtsalt, mida ma olen ise kõrvalt jälginud või näinud. Kasutaksin juust, palun lapsevanemad, unustage, et selline sisu on olemas. Ärge kuuluge nende, mis oli, mitukend miljardit neid oli vaatajaid. Planeedil oli 8 miljardit meid, jah. Ma panin juba järgmise videos ja nendele oli meelelahutuseks. Siin on 44 oli miljonit vaatamist ainult. No see on küll vähe. Ja, okei. Okay. Mis me sellest järeldada siis nüüd võiksime? See kõik tuleb tegelikult tagasi selleni, mida Andre Joosep Penem mainis, et manipulatsioon või siis enda mõjutada laskmine enda või siis kellegi. Ja. Ja kui lihtne see on? See oli kuidagi, mida sa ütlesid. Ma toon märkusena, et nende videote puhul on pandud hästi palju hashtag, mis teeb hästi lihtsaks nende videote leidmise, eriti lastevanemate puhul. Ja kui oletame, et siis meie lapsuke vaatab seda videot, siis automaatselt tuleb ka järgmine video peale seda edasi, ehk siis ta võib olla naelutatud sinna ekraanid külge tundideks ja tundideks. Ja aga arsti, nojah, see läheb juba teemast välja. Sa tahas midagi öelda? Ma lihtsalt huvi pärast küsin, et mille jaoks sina, kui me näeme siin, milleks YouTube'i keskkonda või sotsiaalmeediat inimesed kasutavad, et sina ise näiteks jaoks, et sina oled üle 50, et mis on need sinu rakendused? Mina lihtsalt avastasin ühel hetkel, et selline võimalus otse striimimiseks tänasel päeval on olemas ja selle teoks tegemine on äärmiselt, ei ole väga keeruline ja ma olen ise ka vaatanud, mul enam televiisorit ei ole juba aasta otsa ja ma vaatangi kõike asju, vaatan arvutist, vaatan YouTubeist või siis nendelt Eesti ütleme asju siis ERR-ist, et aga põhimõtteliselt seal on väga palju, mis on üks asja minu jaoks oluline, et kui ma kunagi tegin seda sama saadet raadios 25 aastat tagasi koos Peeter Rissoga me seda tegime ja siis oli tund aega ja saade läbi ja enamasti juhtus see, et kõik inimesed saade sai läbi just siis, kui külalistel alles nii-öelda hakkas tekkima see huvitav jutt, et see YouTube'is tegemise võlu on minu jaoks on just see, et siin on võimalus ju kõik lõpuni rääkida, et ei ole piiranguid. Ma saan aru, et ja ei ole vaja ka midagi ülikeerulist tekitada mingit tehnoloogiat, et minu puhul on nii, et kõik on juba meie poolt ära tekitatud ja võimalikult lihtsaks tehtud, et see on oota, kelle teie poolt? Ei, meile ongi kõik tehtud lihtsaks. No jah, et selles mõttes, et informatsiooni liigutada ümber planeedi tänasel päeval, ei ole ju midagi rohkem vajagi kui mikrofone ja
telefone. Aga selge, aga meil nüüd on, me oleme rääkinud nendest fenomenidest nii-öelda globaalset tasandil, et kuidas nüüd kogu see asi Eestis tänasel päeval liigub, kas ütleme ingliskeelse sisuga asjad, noh, ma pean ütlema, et enamus asju, mida ma vaatan, on siiski ingliskeelsed veel, et kuna need huvitavamad podcastid või kuidas need videokastid või broadcastid või mis iganes on ingliskeelsed, et kuidas Eestis et suunad on, et me küll teeme siin, aga mina väga palju, ma olen vaadanud, on noori youtubereid, aga ma ei saa täpselt aru päris hästi, et noh, võt siin ongi küsimus nooremale põlgkonnale, et mis on see nii öelda, et 180 000 vaatamist on mingil asjal, kus just kui ei räägita millestki ja ei juhtu midagi. Just see nii on. Ning Eestis eriti nii-öelda polaarsust on kogunud näiteks YouTubes eriti Eesti YouTuberid, see on üks kanal, siis ka YouChickid ja põhimõtteliselt nad tegelevad oma igapäevaste eludega ja räägivad, kuidas nad on. See on, mis sa ütlesid selleks nimeks? Eesti YouTuberid. Lihtsalt kirjutad Eesti YouTuberid, nii nagu kuuled. Kas on mingi ühis platform neil või? Ja seal on siis Tropikond eestlasi, kes teevad koos videosid ja jagavad siis maailmaga. Ning hästi huvitav fakt on see ka, et päris palju gamer videosid on, kus siis inimesed... Gamer on siis mängu? Mängijad. See on see, jõuame vist sinna Twitch platformi teema. Ja kus siis... inimesed mängivad siis live streamis mängu ja inimesed vaatavad ja annetavad raha ja kommenteerivad umbes tundide viisi. See twitch.tv on see aadress, et kui sa seal masinas saad selle panna, et ma panen siis... Eesti YouTuberi siia okay, vaatuseks siis. Aga ma, no jah, pane sa praegu, see ma nii kaua patran sellest Twitchist, et küsin, et ma vaatsin seda ja seal on tõepoolest nii, et vend istub klapid peas, tooli peal, mängib mingit mängu ja kõrval jookseb niimoodi järjest mingid kommenteid ja ta teenib 10 000 või rohkem dollarit päevas ja. Sellega, et ta seal istub ja mängib. Ja. Et seleta palun see lahti. Jällegi, mina isiklikult on samamoodi, vaatan, kuidas inimesed mängivad, kuna see on meelt lahutav. Samas ma näen seda kontenti, kuidas inimene mängib. Kui mul näiteks on huvi selle mängu vastu, huvi selle inimese vastu, kes kommenteerib seda mängimist, siis muidugi see on selline huvitav ja ma tahan seda rohkem näha, kuna ma tunnen, et minu meel on ära lahutatud. Ja jällegi on niivõrd häid vaateid, kes soovivad panustada selle inimese kontenti, et nad maksavad raha. Annavad neile selliseid kinke. No, siin nüüd Eesti YouTuberid vaatame, siis on selline video, kus inimesed vaatavad omakorda videot ja siis reageerivad sellele videole. 22 kraadi hakkavad üle Eesti siia kokku voorima karvased ja sulelised. Kuid miks? Mida nad ootavad? Mis on see salatuslik nähtamatu jõud, mis paneb 10 000 siia kitsale rannarebale koonduma? Nad kõik otsivad ühte. Sobivad paarilist. Siia rikkalikult kaetud buffee lauale on koondunud kõik kaaslast otsivad organismid. Siin on väga huvitav mõte see vastu, et ma jõutaks küll, et kõik lähevad Pärnus selleks, et kaaslast otsida. Mina vähemalt ei tee seda. Surfibaaris Nietzsche't siteerides koorida. No see oli seda videot, ma mäletan, 2 suve tagasi äkki või, kui see tuli kuskil mingis interneti avarustes. Selle on 45392, see on 2017 augustis Eesti YouTuberite poolt üles pandud. Et päris intrigeeriv. Aga kogu see selline millegi vaatamine paneb mõtlema sellise asja peale, et mis on saanud sellisest klassikalisest muinasjutust, õigupoolest Briti intellektuaal, arvamusliider ja kuulus koomik
keda inimesed teavad kindlasti Jeevesist ja Woosterist koos Hugh Laurie'ga, mida on ka meil teles jooksnud. Tema oma raamatu esitlusel, mis räägib siis Kreeka mütoloogiast ja kus siis on erinevad siis lood sellest, kust tulevad tänapäeva nii-öelda kõnepruuki, ka kirjandus, kust tulevad quid pro quo ja nii edasi. Ja siis ta ütleb oma raamatu esitlusele, et selline tule ümber loo jutustamine tundub olevat täiesti kadunud ja noh, kui nüüd ka neid videosid vaadata, siis ongi ju need lood siin on nii-öelda ilma selle loo klassikalise algus, keskosa, kulminatsioon ja lõpp selleta, et see on mingi selline pidev Et lükkab oma Voog. Kaamera nii-öelda telefoni sisse, vajutab seda rekordnuppu ja tuleb, mis tuleb. Aga ma mõtlen just nimelt vaataja, kes istub ja vaatab seda noh, mingit tegevust, mingisugust, noh, kes vaatab seda liikuvat pilti, ta ei otsigi seda nii-öelda klassikalist muinasjutu lugu, mis, noh, mis on minu jaoks intrigeerib, et kas kumbki teist oskab sellele mingisugust vastust või avaldada lihtsalt arvamust. Ülesehitus puudub. Aga tegelikult nende populaarsete youtuberite puhul on see, et neil on ülesehitus. Ülesehituseks on tervitamine vaatajatele. Siis selline väike sissejuhatus, mis hakkab toimima videos. Siis sisu ja lõpuks siis ka väljan või lõpetamine käib selle kohta, et jälgida seda konkreetset isikut siis kõikidel sotsiaalmeedia platvormidel ja on lisatud ka siis Patreon leht, kuhu võivad siis fännid minna ja vaadata nende lisakontenti, mida nad on loonud, eriti headele fännidele, kus siis saab tellida teenust iga kuu ja maksta raha, et näha rohkem, mis nemad teevad igapäevaselt. Ja sellega lõpeb siis video. Okei, Patreon on siis see platform, kus saab inimesed saavad ühisrahastusplatform on õige sõna selle kohta, Patreon.com. Ja et sa saad siis koguda, et kui paned $1, siis näed ühte asja. Kui paned $2, näed kolme asja, mingi sellise loogikaga töötav asi. Just sellisel tasandil. Okei, aga nüüd ma panin selle Twitchi käima ja võibolla oskad sa nüüd öelda, et see on nüüd see siis, kus jooksevad need nimed või mingid asjad siin kõrval ja keegi istub mingi tabureti peal ja mängib midagi, et kas ja need teenivad nüüd kümneid tuhandeid päevas, et just nimelt. Miks ma peaksin seda vaatama, no seda sama asja, mis ilmselt vaatajad praegu ekraani pealt näevad, et just nimelt, see ongi miks, et see on kõige huvitavam selle asja. Miks me vaatame sporti? No ja, aga mis see siin kõrval jookseb, see on ju raha, eks? Jah, täpselt. Siis tekib küsimus, et ma panen praegu paralleeli näiteks spordiga, et miks me vaatame näiteks suusatamist, uisutamist, kergejustikku, rallisid. See on täpselt samamoodi nii-öelda neti nagu mängimisspordiala, mida inimesed vaatavad. Ja siin nad reaalselt kommenteerivad, mis nad mõtlevad sellest ja tuleb reaalselt nagu panevad raha sisse, et vaadata, kes on. Ehk siis see on ammu juba ennem söömisorgiate vaatamist on siis vana hea sport, mis on väga huvitav point, jah. Tähendab siis, et oota, no kui sa vaatad jalgpallimatsi alguses lõpuni, mis seal siis juhtub? No kui ma vaatan jalgad, siis mul on selge sõit, et kui no on jalga MM on Hispaania Prantsus, ma mäng, siis ma tean, kes on kes, mis nad teevad seal. Noh, see on mänguna ma elan kaasa,
ütleme nii , et ma elan kaasa , mulle meeldib vaadata , ma tõepoolest , meeldibki vaadata jalgpalli EM-i ja MM-i , mis on siis kordamööda olnud üle aasta , ja ongi asi , mida vaadata . nüüd , kui ma teen selle lahti , ma ei saa midagi aru . mingid tüübid istuvad , patravad , jookseb mingi asi kõrval ja see , et see asi seal kõrval jookseb , see kommentaarium või kuidas seda võiks nimetada , see teenib raha , vot seleta nüüd see skeem lahti , et kuidas täpselt see nüüd raha teenib ? Minu meelest on see arenenud edasi , et see on uus vorm tänapäeval , kuidas lähenetakse pigem sellisele meediumile , ehk siis kus inimesed mängivad , see on nende nii-öelda , see on nende konkurss , mitte konkurss , vaid võistlus , kus nad proovivad seda pidevalt nad proovivad võita seal mängides ja samaaegselt inimesed toetavad just neid inimesi ja sealt tekib ka see vaadatavus , mida rohkem inimesi vaatab , seda rohkem raha tuleb sisse . mida rohkem raha tuleb sisse , seda rohkem need inimesed mängivad . selge , see on põhimõtteliselt sama asi nagu need , kes süüa teevad , ainult et nad ei tee süüa , nad mängivad mänge . Et nad on leidnud ühesõnaga omale niisuguse niši . Aga siin publiku hulgast üks küsimus . Tere , minu nimi on Hanno Soans , ma olen huviga jälginud seda teie vestlust ja proovisin siis omakorda huvi pärast jälgida seda live feed'i samal ajal , kui teie rääkisite , sealt nautisin seda ajavahemikku , mis meie vahele jääb , meil vahel on 6 meetrit , aga samas nii mõnigi sekund rohkem , kui meil kuluks , kui mul kuluks teie laua äärde tulla . aga mida ma tahan täpsustada , vaatasin ka internetist , Teletubbise osa on reeglina 12 minutit 30 sekundit . ja see on selline siis toddleri või väikelapse attention span omakorda tõlgi palun eesti keelde . Selge , et nii palju tähelepanu siis Teletubbise vaatajale eeldatakse . ja ma arvan , et miks ma hakkasin üldse kommenteerima , on see , et ma olen inimesena , kes on Kunstiakadeemias ja mujal andnud loengud alates 1997. aastast , kogenud kuskil just peale YouTube'i tulekut paar aastat ja peale seda , kuidas SMS-id hakkasid levima 2005, 2006, 2007 ja nendesse tekkis multimediaalne content . Sisu . Nendesse tekkis sisu ja see sisu oli nii kiiresti levitatav , et pruukis mul vaid öelda mingi märksõna , mingi nimi selles loengus , kui mingi osa , tehnoteadlikum osa seal tüüpidest olid saatnud juba selle ringi käima selle nime ja nad olid enne , kui ma jõudsin postuleerida , et miks see võiks üldse huvitav kultuuris olla , nad olid nagu kiirammendanud selle . ja lihtsalt nagu selleks ajaks , kui ma jõudsin oma pika lausega lõpuni , siis nad olid juba tüdinud tänu sellele . Et mille eest me võitleme , millega me võitleme siin ja noh , kultuuri platvorm , haridusplatvorm see on ikkagi , me võitleme selle eest , et meie kultuurist huvitatud inimesed saaksime ka mingisugust tähelepanu . on mul õige ? jaa , aga et me siin ka ju selle loosungiga , et tulge arvutitest välja , et tulge siia kohale , et rääkige näost näkku , saage omavahel tuttavaks ja noh , eks see mul nagu siin noh , peas tiirleb , et kuidas , kas on mingi , teil mingisugune niisugune ütleme , hea mõte või peibutus pardike , et miks peaks inimene oma mugavast tugitoolist arvuti tagant tulema siia saali , ostma veel pileti ka , ainult selleks , et küsida teie käest ja saada inimestega suhelda , et kas tänapäeval on see üldse reaalne ? jaa , aga see omab juba tähtsust , milline inimene on
ja milliseks ta on arenenud, kuna minu meelest sa ei saa sunnitleda midagi tegema inimes, kes ei soovi seda teha. Ja muidugi see on tore, kui keegi tuleb, vaatab, kuidas käsi käib ja läheneb ligi. Aga kui inimene on juba harjumustesse läinud, mis ta teeb igapäevaselt, siis mina ei leia, et see on minu kohustus või tahtmine muuta inimest, milliseks tema ei soovi. See... Ja, absoluutselt. Aga et, kuidas... Kas sa arvad, et see on täiesti okei, et kõik ongi enamus aega kuskil YouTube'is või Facebookis või kus iganes Twitteris või mujal? Et kas see ongi nagu tulevik või? No see on nagu niimoodi, et või, see on... Sa, sa, jah, see. Küsid seda küsimust, mis on praegu juba ju riikide tasandil nii-öelda probleemiks. Küsin, jah. Siin samas CNN-i ajakirjanik Amanpour, Kristjan Amanpour, teen tasuta reklaami, Netflixis on saadaval tema seks ja armastus üle maailma, kus ta külastab New Delhi't Indias, Tokiot Jaapanis, Berliini Saksamaal, võib-olla jätta midagi välja. Aga näiteks Jaapanis, noh, ma ei ole loomulikult Jaapani kultuuri traditsioonide mingisugune ekspert, aga mis Kristjan Amanpour avastas, et tänu sellele, et ajalooliselt inimesed üksteist avalikus kohas ei katsu, ei emba ja ka kodus olles intiimsed jääbki see intiimne olemine mingiks selliseks järglaste saamise hetkeks ja sellist kehalist kontakti, nagu see, et kuidas käsi käib, on asi läinud nii hulluks või õigupoolest seal siis Amanpouri intervjueeritavad Jaapani inimesed ise tõdevad, et on probleem see, et 60% 30-aastastest meestest on oma kodudes, tellivad oma toidu koju ja lasevad pesumaja tellimuse koju. Kõik vajalik, mis osta on sul Amazonis tellida. Ja see on toonud sellise huvitava fenomeni, et on elektrooniline girlfriend või see tüdruksõber siis. Ehk siis on selline telefoni app, mille sa laed alla. Tal on ka oma nimi. Seda saab loomulikult googeldada, kiirelt vaadata, mis ta nimi on. Ja siis see tüdruksõber on siis see, kellega siis läbi telefoni, mis on tegelikult on kirjutatud kood. Kood siis seda app. No mingi Siri laadne asi. Mitte isegi Siri, noh, tõenäoliselt eks see platvorm või see arendus sealt on tulnud, aga igal juhul on seal just jah, et keegi, kes kuulab ära sinu mured, ei ole nagu teine inimene. See, noh, jah, no, just nimelt ongi see, et sul on ekraan, sul ei ole füüsilis kontakti ja see on probleemiks, see on vaimse tervise problemaatika ja noh, see on nagu ongi väga tõsine probleem või vist ka nagu noorema generatsiooni julgas meil või kuidas selle katsumisega see kätlemisega on. Ja see on probleem, aga huvitav on see, et see on väga aktuaalne teema, aga ausalt öeldes ma ise ei tegele sellega, kuna ma tean, kui ma olen sõltuvuses, siis ma kasutan seda nii kaua kui vaja ja kui ma lõpetan ära, siis kui ma tean, et on vaja lõpetada. Aga ma leian seda, et ikkagist, kui ma saan aru, et see on üks osa, et kuidagi lähestuda teiste inimestega, kes on siin ümber, aga sa ei tunne seda vajadust või seda julgust, et minna sinna, et haarata just kinni, et minna teiste ümber, kuna on mingid tasemed elus, mis on pannud siin madalamele tundma,
et sa ei leia, et sa oled piisavalt väärt teiste inimestega suhtlemiseks, kus tekibki see nii-öelda probleem, kus sa pead ennast leidma sama tähtsalt, kuna kõikidel on need telefonid olemas, siis tundub, et sa oled mingil tasem teistel inimestega, et sa saad samastuda ning sa ei tunne nagu mingi outcast või siis nagu välja sellest kogust mullist, eks sa saadki olla selles telefoni vidinas õnnelik, isegi kui sa ei lähe teistega inimestega rääkima, mis on päris haige, sest niimoodi jääbki see probleem sinna troppi ja see absoluutselt ei lahene, kuna ei ole seda tingimise vajadust lahendust lahendada või tähendab seda probleemi lahendada. Kas see on üks põhjuseid, miks noored, ütleme, ma ütlen oma lapsi, kes on alaealised veel, et kas see, et nad tahavad messengeri kaudu suhelda, nad ei taha rääkida, nad ei võta toru, kui ma helistan, nad ise ei helista väga palju, et aga messenger kirjutamine, see on okei. Ja et siis kuidagi, et siis keegi ei näe mind või et mingid sellised aspektid mängivad siin rolli või kui, kuule kui, või ei saa emotsioonidest aru, kuna kui noor? No noored, ütleme 12 kuni 17 seal või jumal. Ei, ma tõesti ei tea. Ma mõtlen, et aga mul on vanemaid tuttavaid ka, kes noh, meelsamini kirjutavad neis e-maili teel ja suhtlevad kui see, et helistamise teel. Ja see on üks igavene peavalu, sellepärast, et pane otsi brille, et näeks neid tähti seal telefonis tipida, et nad ei ole nõus lihtsalt muud moodi suhtlema ja minu arust on see jube tüütu ja ma ei saa aru, miks see nii on ja võib-olla ta oskab öelda. Kui nüüd ründamise teemad, siis minu eeldus on see, et nooremad on harjunud sellise klõbistamisega ja kohe vastust ütlemisega, et nad väga ei viitsi või nad ei taha oma häält kasutada, kuna see paneb neid füüsiliselt või no, vokaalselt tööle, mida nad ei ole harjunud tegema, kuna nad pigem, neil on kogu aeg see kätes olemas ja vanema generatsioonil puhul võib öelda, et ma eeldan äkki, et inimesed lihtsalt ei viitsi helistada ja teha rääkida. Kuidas saab olla, et rääkida ei viitsi, aga tippida mobiiltelefoni neid pisiksi tähti viitsib? Ja emotsiooni, siis peab emotikone panema 10 tükki sinna, et saaks ikka aru, et ma ei solva, et ma ütlesin nalja pärast ja siis need probleemid, mis sellega kaasnevad. Aga nagu kirja teel, sul on nagu, sa ei pea nagu seda vormi tegema, kui sa helistad, siis sa pead panema rühi, ei pea rääkima ja ei siis pea. Nagu mingid tunded, aga kui sa pead mingid tunded sisse, siis on ikka mingi alatoonid aru saada, kuidas inimene räägib, kas ta räägib sellise tooniga, et kas sa soovib rääkida või mitte. Jaa, aga nad just ei tee seda, kui nad ei taha seda, jätta seda muljet, et ei ole seda tuju. Just seda tunnet. Tunnet rääkida. Aga näiteks kas või ise endagi puhul tõenäoliselt minu elukaaslane saab nagu kinni silmi ära arvata kuulates minu häält, tooni, just nimelt rühti, lõbususe astet, ükskõik millises tujus ma ka olen, kui ma räägin oma perekonnaliikmetega, kui ma räägin oma kolleegidega, kui ma räägin kellegi võõrega, kui ma räägin kellegagi, keda... Sa räägid nagu, sa tahaks midagi meil on erinevad, pidega. Meil on erinevad need rühid inimestega suhtlemisel ja mingis mõttes sellest on hästi lihtne aru saada, miks on nii palju lihtsam mul sulle mitte proovida naeratada, kui sina seda mult ootad, vaid ma saadan sulle selle sama emotikoni. Kui ma ei oota üldse midagi, aga ma saan mingisuguse või saadan ise mingisuguse lause ja sellest saadakse vastupidiselt aru, sellepärast, et ma ei lisand õiget emotikoni või mida iganes. Ja sellest tekivad suured pahandused. Ma olen ise näinud neid ja kogenud, et no, kas nüüd väga suured, aga piisavad, et neid pärast klaarida. Et aga telefoniga rääkides on kohe aru, saab kohe küsida, et kuule, et kas sul on pahatuju. Aga reaktsioon ja reaktsioonile reaktsioon toimub reaalajas, nii-öelda, mitte mingi nihkega ja nuputamisega ja kõhklustega, et äkki ma küsin lolli, äkki ta ei mõelnudki nii, äkki ta hoopis mõttes nii. No seda selline monoloog käib meie peas nagu selles mõttes iga päev ju kogu aeg, et selles mõttes... Paranoia. No just nimelt, aga mis mind praegu nagu tulles selle tänase õhtu teema juurde YouTube'i alateadvus,
siis huvitav oli Andre Joosepi märkus või lause, et kui on sõltuvus ja sa tajud ära selle, et sa oled sõltuvuses, siis sa näed selle sõltuvuse algust ja sa lõpetad selle tegevuse ära. Et see vist on... See on mulle ka kõrva, et ma julgen küsida, et mida see tähendab, et ma lõpetan ära sõltuvus. Sõltuvus on asi, mida omast käest tean, ikka väga ära ei lõpeta. See kestab surmani. Ja minu puhul on see, et ma tean, kus on piirid. No, ma olen piisavalt sellega nagu tegelenud, et ma tean, mis kaasnevad nendega. Või no, ma räägin siis tükkam juba kui nutiseadmest, et nende kasutamisega, kui selle pideval mõjual olemise, kuna ma tean, et see niiku nii mõjutab mind ja et sellest ma võin jääda kinni, aga siiski lõppude lõpuks ma tean, et kui ma ei kasuta seda, siis ei ole mitte midagi samamoodi halvasti. Et see on siiski, tundub ka mulle sinu jutust, et peab olema nii-öelda meediatarbimis haridus, meediatarbimis oskus, meediatarbimis intelligents igas vanuserühmas, et mõttes, et ennist publiku küsimus just, et noh, et kuidas seda proovida võita või seljatada seda, et inimesele on info nii kiiresti kätte saada või on kõiksugu muu, noh, kõik need surinad närvikõdid ja ka info nii-öelda oma aju allalaadimine, et noh, et kuidas, et me ei saa seda ei saa vältida või selles mõttes see on, mulle tundub, et noh, et see on nagu igat pidi kuidagi. Mm-hmm. Et just nimelt, et võib-olla see sõltuvus on natuke liiga, ei, ta ei ole tugev sõna tegelikult, sellepärast, et jah, ka näiteks ise ennast olen avastanud niimoodi, kus näiteks mingisugust seriaali on 25 osa, iga osa kestab tund aega, aga mingil põhjusel ühe nädala vahetusega suudad sa leida selle mingisuguse tühja aja. Ja kindlasti ma ei ole üksi, kui ma siin seda kirjeldan, et sa vaatadki 18 tundi mingisugust seriaali ja siis sa lähed hommikul pühapäeval, teed kohvi ja siis vaatad seda seriaali edasi, et selles mõttes see on nagu see... Täiesti tuttav. See luup või see selles mõttes, et see on, noh, see on nagu no, kuidagi igal pool. Kui sa vaatad seriaali internetist, vaatad terve OA järjest ära, siis... No just nimelt, binge-watching on see. Seal juhtub midagi. Seal on näitlejad, kes mängivad kedagi. Seal on mingi senaarium, süžee, põnev, mis iganes. Et aga need asjad, millest me ennem rääkisime, ju, nagu sa ise ütlesid, algustega lõppu ei ole ju. Ja, võt, siin kohal äkki lülitumegi jälle tagasi siis sellesse keskkonda, kus me juba ka olime ja siis vaatame siis, mida inimesed teevad ja mida nad tahavad veel korra siin... Jälle lähme selle ASMR-i juurde nii-öelda, et kui on sul on näitlejad ja sul on süžee, aga inimesed otsivad hoopis närvikõdi, surinat ja mis oli see orgasm, mida sa ütlesid? Aju orgasmi. Pea. Mitte brain, vaid head orgasm. Minu jaoks on see just ma olen see sosistamine siis, et ma ei mõtlegi just selle nende inimeste poole pealt,
seda, kes, kes teevad neid asju, mis on moekad või, või mis korjatakse üles ja millega hakatakse klikke teenima, vaid mind just huvitab nagu see nende vaatajate poolne, see, et, et siin on 2,688,000 vaatamist sellel videol ja ma olen ka audioraamatutena nüüd näinud YouTube'i vahendusel, kus sul on raamatu kaas, näiteks Tolkiini Kääbik ja siis kas siis sellise teismelise häälega neiu või noormees sosistab terve selle kääbiku väga siis kvaliteetsesse mikrofoni, kus iga matsutus, muu lurtsatus või, või mingi muu heli jääb peale, et siis kuidas nagu, no, et see on tegelikult see, mida siit vaataja poole pealt nagu saada tahetakse seda, et see, see on siis see, mis peaks selle peaorgasmi siis tooma, et see on nagu kuidagi väga minu jaoks surreaalne, aga kuidagi... Andre Josep, kuidas kommenteerid, et mis sina, sa oled spetsialist, kas sa vaatad seda sellised asja või tead, keda, tunned sa isiklikult kedagi, kes vaatab pidevalt seda laadi kraami? Esiteks fui, teiseks ei ma ei vaata, kolmandaks kahjuks tean, neljandaks ma ei ole kindel, kas seda enam vaadatakse, kuna mul on selline, see on selline teema, mis oli õhus eelmise aasta lõpus ja nüüd vaikselt kuidagi lendleb õhku, aga ma ei ole kindel, kui aktuaalne see veel on, kuna igasugused uuemad, laadsed asjad tulevad kogu aeg peale, eks siis kogu aeg muutub. Ta, mis seal uuemat või vanemat saab olla, kõige plärtsatab, see, või, või noh, vabandust, ma ilmselt kasutasin vale väljendit. Ei, see on õige sõna plärts. Et, Nirts plärts. Et kuidas see saab üldse olla, mis, seal, mis mõttes vananeb ja mis uus tuleb peale, et teist, teise äälega tehakse teiste keha osadega, mis mõttes? Ei, lihtsalt uued asjad nagu ses suhtes, uued teod, uued liigutused, uued maneerid, mis on huvitavad kui eelmised. Kas sa väidad, et selles žanris on veel palju kasvuruumi? Igas asjas võib olla kasvuruumi, aga ma tõesti ei taha teada, kuhu see edasi kasvab. Sest meil on piisalt palju kehaosi, mis võivad teise hääli ka teha kui lirts-lärts suuga. Ja sosistases no, meil on, ütleme, no, olgem ausad, kõige suurem content või sisu on, no, mahuliselt on porno, et ja seal on kõik neid helisi ka, aga et see, sellest me täna ei räägi, aga et, et see on siis, no, see, see on nüüd, no, mis, kuidas seda nimetatigi nüüd siis, see ei ole ju see HDM. On ikka. See, on. Aga see on ikka see sama kõik. Jaa. Okei. Okay. Igaüks ikka pornost jääks selle liiki paroodiat ka nüüd. Ma olen kuulnud, et porno saitidele pidavad juba laetama üles seda laadi asju, nagu meie siin teeme, et seal pidi olema meeletud serveri mahtu ja kõige suurem vaieldamatult kõige suurem külastatavus, ehk siis kõige suurem võimalus, et sulle saadaks pihta, et ükskõik mida sa teed, et sa laadid selle porno saidile, ja saadad linki ja siis see, et seal on ülejäänud porno, see, noh, inimene vaatab seda sinu asja, mis ei ole porno ja see on üks koht ala YouTube ja asemel, kuhu siis panna, aga mõte on selles, et seal on neid, kes seda, neid saite külastavad, on mega palju rahvast rohkem, pidi olema, noh, raudselt turuliider selle koha peal, noh, külastatavuse arvu poolest. Et küsimus siis teile, et kui nüüd mina hakkaks seda saadet laadima üles, ma ei tea, RedTube'i, mitte YouTube'i, et kas siis, mis siis juhtuks või kas üldse midagi juhtuks? Et kas me vaatame seda seal siis? Jah, põhimõtteliselt küll, jah. No, link on olemas, internet töötab. Et welcome to RedTube, et kuigi, noh, ma ei näe põhjust, miks YouTube ei kõlba, YouTube'is on ruumi küll, aga vaatajaid, minu mõelest on see hea väljakutse katsetada sellises keskkonnas, et ma ise mõtlen just, et noh, et inimesed, just nimelt see live streaming on üks selline huvitav asi, et inimesed
lasevad ennast vaatata teistel inimestel, näiteks kui nad on haiged või inimesed lasevad ennast vaatata teistel, kui nad söövad või nad midagi nad nagu teevad mingisugust sellist tavalist, täiesti tavalist asja, et see sama see cringe sõna, ehk siis see, mis tekitab seda mingi tõõba või piinlikust, et see on nagu mingi see edasiviiv jõud on, see piinlikus või see selline see... Aga lähme siis päris sellised hardcore, kui me siin juba võõrsõnu nii palju oleme kasutanud, et tõlkida, kõik teavad, mis see tähendab, et, et raamatutes, noh, ilukirjandusest ma olen mitme koha peal peale sattunud selline teema, et tapetakse inimesi, noh, online, et kui tehakse filme selliseid ja müüakse kalli raha eest, noh, et mis ei ole mängufilmid, vaid mis on dokumentaal, siis kuidas seda võiks nimetada, kas see on ka oma nimega asja, et või on see üldse kirjanduslik fiktsioon, et, et sõnaga lüüakse keegi maha, seda, see võetakse üles ja siis on mingi turg seda laadi asjadele. No kõigele on tegelikult turg. Ja sellel on küll turg. Miks see peaks olema turg? Kõik, mis elab, kõik, mis sureb, see on nagu jällegi materjal, mille peale ennast lahti saada otseses või kaudses mõttes. Okei. Et me jõuame, siin me oleme täna nüüd rääkinud erinevatest sotsiaalmeedia asjadest ja jaburustest ja mitte jaburustest, mis seal toimub. Ja nüüd on ka see fenomen, et, et need samad ülikoolide loengud on hakkavad, noh, hakkanud kolima YouTube'i ja neid vaadatakse ja mitte vähe. Et, et nüüd on siis küsimus selles, et kas võidab porno või võidab, ütleme siis, ma ei tea, teadus, haridus, et, et või kas üldse selline võistlus käib, kas on üldse mõeldav, et mingisugune mõtlemisvaeva nõudev temaatika saavutaks ligi lähedaltki, ütleme siis lihtsas keeles, end, meelelautusega võrdse vaatajaskonna, kuulajaskonna. No, siin peaks olema võib-olla mõni targem, parema sõnaseadmisega inimene. Et kui me vaatame, mis, mida kõige rohkem vaadatakse, nüüd selgub, et multikat 0-3 aasta vanustele. Et noh, mis siis nagu meie peaksime tegema? Oi ei, mina ei tea, tõenäoliselt peaks statistika sellest lugema ju, aga noh, teadusest peab statistika. Mutta sealt, et on küsimus, täiendus, kommentaar. On mingid tehnilised küsimused. Vahelduseks vaikus ei olegi nii halb asi. Ei, no vaat, see on, et kui on nagu tehnika on läinud mugavaks, et, et selle õppimine ei võta eriti aega, siis tekivad asjad, mis tulevad esimest korda ja siis tekivad sellised viivitused, mis sellises formaadis on optes okei. Nii et praegu me oleme ilusasti kohal. Nii et ole hea. Ka nagu väikse vana inimesena ma tahaks seda öelda, et mina olen huviga jälginud seda, kuidas 90-ndatel järgult välja surnud Prantsuse intellektuaalide põlvkond valdavad siis 68. aasta vasakrevolutsiooni pärijad 90-ndatel kirjutasid televisioonist. Küll on siin eesti keeles olemas Pierre Bourdieu, siis sotsioloogiline käsitlus televisioonist. Ütle uuesti see nimi. Pierre Bourdieu. Ja siis, mida ma ise olen juurde lugenud ja millest ma olen ka kunsti ees kirjutanud, samuti siis kadunud Jacques Derrida, kes filosoofina esindas 90-ndate moevoolu dekonstruktivism,
tema üks viimaseid raamatuid, mida ta siis dialoogis teise prantsuse filosoofiga, noh, dialoogi raamatuna, no, intervju, live intervjuuna pidaski, see võib isegi YouTube'is see live intervju saada olla, vaid huvitav, ma ei ole vaadanud. See oli siis hirmus keeruline, ingliskeelne nimi on see raamatul Ecographies of Television, mis keeruline nagu Derrida ikka, aga seal postuleeriti tegelikult minu arvates kogu see eetika ära, millega tuleks praegusesse sellisesse farmakopornograafilisse ajastusse intellektuaali suhestuda või kuidas tuleks suhestuda ja mis aluseks võtta. Esiteks, kui mõned lihtsalt praktilised näited seal, et kui sa lähed telesse või tuled saatesse nagu siin, iga üks peaks, ja see on inimõigus, peaks enne intervju võtjalt ka läbi rääkima ja selgeks tegema, mis alusel sa sinna meediasse nagu sekkud. Mingi kokkuleppe, normaalne, mitte ei lase ennast potsatada nagu enamus poliitikuid, ükste kõik millise kaamera ette, ütlema ükste kõik mis sõnumit. Me näeme alati, kuidas tekib mingi välja, kontekstist välja kisutud kiiks nende sõnumitega. Ja siis on, Derridal oli see tahtlik taktika igal pool. Nimelt ta üritas alati taktikaliselt live terve aega venitada. Ta üritas sellest 20 minutist, mis tal saates oli, superstaarin alati ennast nagu üle kehtestada, et formaadi piire natukene nihustada. Ja isegi kui see õnnestub live teles 10 sekundiks, siis oli 90-ndatel, ma ei tea, Derrida laiutas telekas ja keegi ei saa teda nagu vaikima sundida. Ja noh, siuksed väikesed, no ingliskeeles on ilusena prank, nipid, newfeed, praktilised soovitused, ma arvan, on kõigile, kes tahavad mingisugustki intellektuaalset sõnumit netimeedias samuti läbi suruda, et olge aeglased, tehke mõttepaus, venitage, ajage, ma ei tea, ajage inimene, kes teid intervju võtab, ajage ta naerma, viige ta endast välja. No siuksed taktikalised trikid. Tead, ma just lugesin öösel ühte raamatut, kus üks paha tegelane süstis siukest ainet heale tegelasele, et näidata talle, mida on võimalik teha. Ütles, et kui ma terve süstla sulle sisse seda süstin, siis sa 10 minutit kestab sul 1000 aastat ja et ta usuks, pani väga väikse tilga ja siis see kirjeldus, mis see vend läbi elas sellel ajal, kui mingi kärbes tegi ühe tiivalöögi, et see oli nagu mingisugune ööpäev ja pärast seda ta enam, noh, kui ta seda süstla täit vaatas, oli kõigega nõus. Et see on piinamisviis asju venitada hulluseni. Ja ma arvan, et see ongi piinamisviis, aga see on õigustatud, kuna see sama meedia, mis meile nii meeldib, piinab meid ju kõiki. Me räägime sõltuvusest ja me räägime päriselt sõltuvusest. Miks ka mitte? See on terror kontra terror. See ongi võib-olla siin nüüd, ongi täpselt mida sa rõhutad või millest ma kuulen midagi läbi kumavat ja mis jällegi ei ole isikliku info pagasit, et mis toimub meie koolides näiteks, mis toimub meie lasteaedades, millised on lapsevanemate need siis nii-öelda niuhid või siis vimkad oma laste tähelepanu üleval hoidmiseks või noh, ühesõnaga, noh, mina näengi siin ikkagi seda, et peab olema, see on inglise keeles on hea väljend media savvy, ehk siis meedia teadlik, ehk siis sa, noh, et selles mõttes, et mingisugust nagu vältimist ja tagasi teed ei ole ju tegelikult, on lihtsalt see, et sa targalt tegutse
või ? Andre Joosep , kujuta endale korraks habe põlvini ja kui sinul oleksid lapselapsed tänapäeval , et kuidas sa need , no millega see vanaisa nagu nüüd ütleme netiseadmest võitu saab ? Esiteks , mul tekkis pilt kohe Marko Laimust ette , kuna ma rääkisin temaga , teiseks ei , sinna ma ei lähe , kuna ma ei eelda , et ma oleks niivõrd , elaks niivõrd vanaks , kuna ma tean , millised süsteemid võivad mind ära rikkuda ja kui mul peaksid olema need lapselapsed , siis ma tean väga hästi , mis neil ees ootab ja eriti neil saab kõige , kas siis nii-öelda meie maailma suhtes kergem olema ja nende maailm , ei , minu maailma suhtes väga raske olema mm. . Miks ? Sest ma ei ole päris kindel , mis toob see tulevik , kuna alati peaks kartma , mis uuendus toob . No keegi ei tea , et siin need vennad ennustavad singulaarsust 5 aasta pärast ja need ei ole üldse rumalad inimesed . Singulaarse lahti seletamine vist siin praegu , ma ei tea , kas keegi suudab ühe lausega . guugeldame . Mu probleem on see , et ma mõtlesin , et ma ei mõelnud lapsi , kuna ma ei mõtle laste peale . Okei , aga et selge on see , et see asi liigub ainult , noh , seda tagasikäiku enam tehnoloogiale anda ei saa , et liigub ja eksponentsiaalselt liigub ja kiiresti ja ilmselt 5 aasta pärast on pilt täielikult muutunud , et selles valguses me nüüd praegu näeme , et mis seal oli , ütleme 40 miljardit on inimest on vaadanud midagi no, , millega korda on inimesed vaadanud . jah , no see ilmselt noh , teistmoodi ei saagi olla , sest inimesi on vähem . just igaks juhuks mõtlesin , et planeedil Maa on inimesi 5 korda vähem , kui seda on vaadatud , et see on märk millest , et kas keegi teist oskab , kumbki teist või keegi teist , et öelda või prognoosida , et positiivset stsenaariumit seoses sellise , see on nüüd , ma saan aru , kõige vaadatum , mis te olete leidnud asi või internetis praegu , kõige rohkem kordi mina vaadatum. Küll , aga kõige vaadatum video on tõenäoliselt mingi muusikavideo , punkt . Kuna need on umbes väga mitmesaja , peale biljoni ütleb triljoni ju , õigus ju ? Biljon on miljard , ehk siis sealt edasi on triljon ja triljonites on ka vaatamisi videotel , mis on siis peamiselt muusikavideod . huvitav , ma ei ole , minu piir on see , et ma olen näinud , et on miljonites , aga juba miljardid oli täna minu jaoks täielik uudis , et ja kui siin räägitakse juba triljonitest , siis tõesti tekib küsimus , et see võtab juba kogu inimkonnal , kui me jagame triljonid , jagame nende 7 või 8 miljardiga , siis me jõuame juba tundides arvuni , mis seob juba kogu inimkonna teatud ajaga . ehk siis ma näen perspektiivis seda , et nagu , et see kiippaiu jõuab enne kohale ja siis me olemegi reaalselt 24/7 pilves , mitte kanepiga , aga pilves , pilve sees . Et kas nii või ? Ma pean täpsustama , et see artistide , välismaa artistide puhul on see , kui nad avaldavad uue video , siis on nii-öelda selline üritus nende jaoks , kus siis nende fännid põhimõtteliselt proovivad teha sellist videorekordit , kõige rohkem vaadatum video 24 tunni jooksul ja aastatega see on kogu aeg aina populaarsemaks muutunud , et lükata eelmine video ära , kes hästi palju vaatamisi , et siis jällegi omakorda hästi palju vaatamisi , et fännid reaalselt vaatavad kogu aeg neid videosid , et saaks vaatamisi , et oleks nende aga kes raha teenib ? Artist või noh , see jah , video , kes need videosid vahendavad , enamasti nende videoartistidel on Vevo platvorm , on ju Vevo mm. ? Mm-hmm. Vimeo on ka üks yeah. videoplatvorm . aga just seesama asi , et inimeste selline hasart ja selle kliki , like , kliki siis iha või janu või nälg on nii suur , et näiteks
YouTube nüüdseks on hakanud selliste tegelaste videosid keelustama või maha võtma, mis siis on nii-öelda enda elu ohtu seadvat, et on sellised väga populaarsed vaatamised, et inimesed hüppavad mäest kosest alla või mis muidu on nagu nii-öelda siis filmitrikid ja kaskatööride tegemised. Ja see inimeste hulk, kes on siis YouTube'i klikkide saamiseks teinud midagi kaelamurdvat ja selle tagerama elu kaotunud, on nüüd juba piisavalt palju, et midagi on nagu võetud ette. Et kui sa küsid, et, noh, et kuhu edasi või mis nagu saab, siis on ikkagi see, et noh, tulevad mingisugused vahendused või mingisugused reeglid või mingisugused nagu käsud keelud inimestel ikkagi nagu siis panna paika, et midagi pole teha, et inimene on juba selline. Et või kas sa arvad, et käskude keeludega saab kuidagi või noh, no see just sama, et me keelame selle video, sest reaalselt inimesed ei ole. No kui mingid need piirangud peale panna, siis sellega tuleb mingisugune arutelu, et kas üldse võib seda piirangut panna ja kus see piirang tekib ja jällegi inimesed näevad seda kui vastuvõetavaks ja jällegi mingi hulk inimesed, kes näevad seda vastuvõetavatuks. Ja ma ei ole kagi öelda, kuna mina lihtsalt ei vaata nii palju neid asju, sest kui mina vaatan, siis mul on nagu see tähelepanu hajub ära. Kui ma ei suuda vaadata, siis ma ei vaata enam seda. Nii lihtne see ongi. Ja ning vahete vahel, kui ongi näiteks võtad Netflixi lahti, siis ongi üks hooaeg vaata terve ööga ära, see vaata terve nädala vahetust. See ei tee pausa. See on lihtsalt niivõrd tavaks muutunud juba. Aksepteeritav käitumine, et lülitad aju. Jah. Annad nagu korraks käest ära. Ma siin vahepeal üritsin nüüd eksperimenti ja Anna tahab seal midagi küsida ja siis ma üritan edasi nii kaua, et... Ja, lihtsalt minul õnnestus eestikeelsest meediast leida uudis YouTube'i läbi aegade kõige vaadatud muusikavideo Despacito häkiti ning selle asemel kujutati relvastatud ja maskides fotot. Tegemist on keskkonna kõige suurem, kirjaviga suurem turvalisuse läbikukkumine. Et viimane rida on ilmselt autopiloodi kirjutatud, et tegemist on keskkonna kõige suurem turvalisuse läbikukkumine. Ei. Mina tahtsin tegelikult, see oli lihtsalt kommentaariks, aga võib-olla oskate te, kuna põgusult oli rahast juttu ja keda raha ei huvitaks, et mida teie näiteks oma rahakotist oleksite nõus hooandjast toetama? No lihtsalt ei pruugi ju nimesid öelda, nimed oleks maruvitav, aga vähemalt mida? Oma enda lifeline'ist osa andma, et midagi kultuuris või interneti keskkonnas, et midagi leiaks nagu uue elu või midagi. Nii. Üks ilus tore raamat. Ma just tahtsin täpselt sarnast asja öelda, et audio raamatud, et kui on tahtmist või vajadus täita auku millegagi mitte midagi tehes, siis on väga palju tasuta saadaval, aga ma ka hooandjasse annaksin raha, kui keegi sooviks mingisugust klassikalise kirjanduse, olgu see siis klassika mõttes või kui kaasaegne klassika, et kui otsida audiobook või audioraamatu järgi, siis saab kui väga head, seda head raamatut kuulata väga professionaalsete inimeste vahendusel, ilma et nad peaksid sosistama ja tegema imelike hääli. Peavad või? Kuidas? Ei, ma ei vasta sellele. Mis eksperiment meil praegu käsil on, ma küsin siit? Ma võitasin teha siukest asja, et panna arvuti kaamera, tähendab, aga nüüd selgub, et see
läbi selle FaceTime'i kaamera Hanno ka nagu ühendada sellesse võrku siin. Ma võin tulla selle sinu kõrvale, selle peale see ei mõelda. Ei, ma mõtlesin küll selle peale, aga siis need kaamera rakursid ja siis need mikrofonid. Ja ma mõtlesin, et see oleks palju ägedam, kui saaks, ütleme, noh, seda arvutit saab panna niimoodi, et display on ekraani peal, saab panna, et see kaamera on ekraani peal. Ja siis see arvuti oleks sinu, noh, kui sa saad aru küll, mis ma mõtlen, et sa oleks lülitunud vestlusringi. Aga nüüd on nagu niimoodi, et no ma avastasin, et mul on ka kaamera kinni liimitud, nii et nüüd on nagu selles mõttes. No, jah. Et see kaamera kinni liimitud, see on minu paranoia, sellepärast, et kui ma kuulsin, et meie ekspresident Toomas Hendrik Ilvesel on see ka kinni liimitud ja kõikidel on see kinni liimitud, et kõik jälgivad, siis ma liimisin omal ka kinni. Et kuidas teil selle paranoiaga on? Teil on paranoia ka hästi, teil on paranoia kirjastus lausa. Jah, kiva kureeritud kirjastus paranoia on üks osa, millega ma tegelen, aga paranoia, jah, ma isegi küsisin ühelt oma väga hea, ongi, ta töötab IT-vallas ja tuttav, kes ütles mulle, et tegelikult ei ole selline jälgimine või kaamera tööle panek üldse midagi liiga kerget, et arvutisse häkkimine on nagu üks asi. Et on mingitel tingimustel, seda saab teha, aga selleks ma peaksin hakkama oma nutiseadet siin otsima, sest selle küsimuse ma esitasin talle umbes pool aastat tagasi, et samamoodi, kas kliimida kinni oma ekraan või mitte. No mulle tegi igal juhul IT-mees sõber selgeks, et see on nagu äärmiselt lihtne vaadata ja kuulata pealt teise inimese telefoni ja samuti ka läpparit, et isegi kui see on noh, välja lülitatud. Ei, no seda loomulikult, et kuulata pealt on, see on nagu jah, vist, no näed, nüüd meil on kaks allikat ja kumb meist on kredibiilsem. Me jõudsime nüüd sellise teema juurde, aga siin nüüd me vist läheme liiga laiali, kui me hakkame rääkida. Ja kirjastused, et näiteks, noh, ma rääksin siin paranoia, kuidas selle õige nime paranoia publishing ongi veel? Paranoia Publishing Limited, Paranoia Publishing Group. Ja siis on veel skaala, see on ka Publishing Limited. Sealt, ütleme siis, paranoia toel ja kiba siis kõrvalt õppides noore kunstnikuna, ja nähes kõrvalt kirjastustegevust, siis tekis ka endal tahtmine teha või ikkavast anda välja raamatuid. No aga teie koduleht on täis videosid performantsidest, mitte raamatute pealkirjad. Paranoia iga raamatu esitlus, siin on nüüd juba üle 40 raamatu, aga mina olen osa võtnud siis raamatu esitluste performantsitest, mis võivad olla lihtsad sissejuhatused või autorile, kuni ansambli Karamelli loomiseni ja esinedes Vabaduse väljakul, kui kunstnik Marko Mäedamme juubeli aasta raamat tuli, et igale paranoia nagu lähtub iga produkti puhul täpselt sellele vaja minevast nii-öelda siis hüppelauast ja siis ujumisperillidest. Et skaala on samamoodi, me tegelikult natuke sealt seda sama basseini nagu kaks otsa põhimõtteliselt. Oota, nüüd sa nagu väljendasid väga ebaselge, ühe basseini kaks otsed. Jah, selle mõttes, et kui on, noh, et see vesi on sama, aga basein on üks on vasakul ja teine on nagu paremal, et vesi on kõik üks, kõik see, mida me tahame teha, on siis varustada inimesi tekstidega, mis on väga head. Ja aga ma vaatasin, et teil oli mingisugune asi seal paranoialt välja antud, ma üritasin aru saada, et seal oli mõistet, et sellel on maailmas kõige rohkem mingisugust mingi
akronüüm oli seal ISBN kood. Jah, see on kõikide bändide nimed. Jah, sellel on vist sellel, kui ta nüüd see seeria välja antakse, siis teda peaks olema, ma nüüd räägin täiesti uupi peast, kas 52, üle 52 000 ISBN koodi, mis siis on raamatud või kirjastatud trükiste siis nii-öelda autentimiskood siis. Kas see oligi eesmärk, et panna mingi rekord nende koodidega? Ma ei saa siin kohal kommenteerida. Ei, ma mõtlen, Kivisildnik ütles oma, et ta käis ka siin rääkimas ja tema ütles, et tema on maailma kõige lühem raamat ühest lausest koosnev ja et see on enam, ja paljudel on peas see raamat, et kõik üritavad põrutada rekordid kummaliste asjade rubriigis, et ma, siin, ma saan aru, et tegemist on kunstiprojektiga, mitte kirjandusprojektiga. Kindlasti ka kirjandusprojektiga. Aga nagu Andreas tõi näitena, et üritatakse kõige rohkem saada vaatamisi, siis see on see näide, mis sa tõid, on võib-olla selline sellest hasardist, see sama like. Aga on siis ka või on see ikkagi nüüd, ma küsimus nüüd sulle, et ma ei ole ise erine like ja mind ei huvita ka, kes keegi eriti likeib, et no, et see ei ole minu jaoks üldse mingi teema. Ja seletan, et sa teed selle peale nii suured silmad, et kas midagi läks viimalt? Ei, ma lihtsalt absoluutselt ei talu sotsiaalmeedias likeide, kommentaaride õngitsemist, kuna mina ei leia mingit vajadus selle jaoks ega tahtmis, kuna see ei innusta mind rohkem tegema. Minu jaoks rohkem tähtis on see, et see, mida ma teen, teeb mind õnnelikuks, mitte et ma nüüd rahuldan neid vaatajaid sellega, mida mina teen. Aga mul tekib praegu siin probleem. Kui mina kunstnikuna tahan luua raamatu, mille nimi oleks siis Palun ära unusta mind siia, mis oleks siis Polaroid luule raamat, siin tekib see probleem. Polaroid luule raamat, kus on siis Polaroid fotod ja minu ise enda loodud luule. Nii, ma võiksin sama hästi neid Polaroide netis kajastada, inimesed näeksid neid, inimesed loeksid, mida ma olen kirjutanud, siis kas see meedium, näiteks Instagram meedium, võib ära süüa minu mõtte kui teose selle raamatu vormil, eks siis, kas tänapäeval ma võiksin luua raamatut või üldse lihtsalt panna kõik selle vara meediumi või selle pildi netti ja inimesed näevad seal või ka hoian raamatu moel? Nii. No see ongi oota, kas see küsimus. Kas see oli nüüd küsimus või vastus? Küsimus. Et kas mul on mõtet seda raamatut luua nii, kui paralleelselt on olemas maailmas need võimalused, et panna internetti? Mina loen paperraamatuid raudselt parema meelega ja ma tean ka väga paljusid, kes on sama meelt, aga nad on ka sellised keskealised tegelased, et äkki see ongi, no kuidas sa ise mis sa ise arvad? Sest kindlasti siin on mingisugune sihtgrupp, kes eelistab seda katsuda, lehitseda, tunda oma käega, nuusutada niivõrd palju erinevad kombitsemisviisi, mida sa saad sellega teha, vaadelda silmadega, kõiksugu edasi minnes, tagasi minnes, aga virtuaalselt, kui sul on see olemas, sa lihtsalt paned like ja see ongi ainuke tagasiside, mis sa saad anda koos selle kommentaariga. Eks siis, minu arust see reaalsus, eriti netireaalsus, tõmbab autentsuse ära selles, mis ma tahan luua päriselus, kus sa saad oma käega seda tunda. Ma täitsa nõus sinuga, aga selles teie tutvustuses on, sinu peamised huvid on Polaroid meedium ja ebavajalikud täpsustused. Siin ma paluks täpsustada, et mis on ebavajalik täpsustus ja mis on Polaroid meedia.
Polaroid meedia. Mina kui 2015 aasta lõpus ma hakkasin tegema Polaroid fotosid, kuna 2009 aastal ma leidsin, et on Polaroid meedia, no Polaroid meedium kui Polaroid kaamerad olemas, et saab teha neid fotosid, kus on film sees ja kus sa teed fotos, siis tõb ka paper välja koos selle kujutisega. Nimelt. Ja kui ma hakkasin 2015 aasta lõpus seda tegema, siis ma tundsin, et see tegevus on lihtne, käepärane ja mul ei olnud vaja rohkemat mõelda, vaid ma panin täpselt selle objektiivi sihtisin sinna, millist kujutist ma soovisin. Igakord see võis tulla erinev, kuna nii temperatuur kui ka olukord võisid mõjutada seda, mis välja tuleb, samamoodi ka seltskond. Eks siis see kuidagi see pilt või foto, mis tuli välja hästi ehne ja see olukord oli minu jaoks selline true ja siiski mind iseloomustav, ilma, et ma oleks proovinud seda ilmtingimata mõjutada teiste asjadega, vaid lasin selle juhtuda nagu on. Ja kui ma nüüd täpsustan neid ebavajalike täpsustusi, siis mulle meeldib lihtsalt öelda neid asju, mis oma korda ei vaja täpsustust, kuna kui me nüüd mõtleme, siis kõik asjad, mis on olemas, on sellise põhimõttega loodud, et kui on sul vesi olemas, siis sa juba tead, et see on märg. Eks siis, miks ma pean seletama, et vesi on juba märg? Väga filosoofiliseks läheb praegu. Aga see on huvitav, et üks, nüüd ei ole tsitaat, aga parafraas, et jällegi, no, kes need on need tänapäeva noored, aga et noored vaatavad YouTubeist muusikavideosid, striimivad YouTubeis muusikavideosid ja samal ajal silitavad vinüülplaati. Et see on tegelikult analoog, noh, mis on ka siis Polaroid foto, et analoog kuidagi kisub tagasi ja kui jälle minna näiteks kasviga seriaalide ja no, jah, et mida ma olen Netflixis täheldanud ja mis on hästi huvitav, minu arvates on just, et 90 on tagasi ja 80 on tagasi. Näiteks on üks miniseries, ehk siis nagu mitte pikalt seeria, vaid on esimene osa ja on viimane osa ja siis rohkem ei tehta, kus kasutatakse vanu kineskoop ekraane, tossi siis nii-öelda seda, mis peab, noorini peab googeldama, mis see toss on, tossi siis mis see softi või? Riistvara, operatsioonisüsteemi ja just ja ükski inimene ei räägi mobiiltelefoniga või kõigepealt mobiiltelefoni ei olegi ekraanil terve selle seriaali jooksul ja see on täiesti teadlik otsus. Et see on huvitav selline fetish selle siis nuti seadme eelse aja järele, et kui vaadata ringi, siis on päris palju ka minu arvates sellist... No analoog on üldse tagasi, et siin tulevad kassetid ja lelikassetid, antaks veel vinüülplaadid, mul endal analoog võimendi, et no, see digital versus analoog, et see, no, see, jah, see on trendi või see on ikkagi... Kõrv teeb vahet küll, kas vinüülplaat või CD, et üks on ikka selline, kus ei krõbise see nael. No, see kuidagi meeldib. Miks see meeldib? Äkki see on seotud sellega, mis me enne vaatasime kurgisöömist. Just nimelt siin ongi see selline krõbine, kus oleme tagasi. Mina, kui olen 9 aastat, 10 aastat muusikat õppinud või siis pigem klaverit, siis ma mäletan umbes, kui ma olin 17-18, siis ma käisin... Alati tundides ja mu muusikõpetajal oli alati see vinüülimängija ja ma alati tõin ühe vinüüli sinna kohale ja kuulasime seda muusikat. See tõesti nagu erines täiesti sellest CD-st ja too aeg, kui ma reaalselt tegelesin muusikaga ja olin selle ka
rohkem kontaktis, siis ma tõesti tahtsin seda vinüülimängijat, aga lõppude lõpuks see vaibus ära ja ma ei saanud seda ja mis oli üks asja, mida ma väga kahetsin tänase päevani, eks siis see on tunda vahet praegu eriti kiir muusikakasutusel nagu Spotify, Apple Music, mis veel on, Pandora, Shazam, see tuvastab muusikat ja Tidal, no, ja YouTube. Et siin on see, sul ka mitu korda käis läbi jutust, et kontakt. Aga me jõuame siis selleni välja, et see kontakti püüdmine ei ole mitte sellele eesmärgil, et ma tahan viia informatsiooni inimesteni, vaid see on niipidi, et ma tahan tuua endale kontakte, ehk feimi, nagu noored ütlevad. Et ma tahan saada, mitte anda. Vist see on ikka kahereaaline tee. On ikka või? Et ma nüüd söön ja see on väga nagu kahereaaline. No, kui on juba sul 100 miljonit vaatamist, siis sa söödki sellele 100-miljonilisele publikule. Väga informatiivne söömine. Ja veel edasi, et see publik kasvaks, et sina saad rohkem süüa. Eks siis see on nagu, sina annad ja sinna sa võtad, aga see peamiselt sa teed selle eesmärgiga, et sina saad kogu aeg võtta. Aga mina istun arvutis, teelin pitsat samal ajal, noh, endale selle nii-öelda jauramise käigus tuuakse see kohale, söön seda kaameras edasi ja see omakorda toob mulle rohkem raha, millest ma saan rohkem pitsat ja siis jukene jama käibki niimoodi ringi ratas. No, praktika, jah, näeb selline välja. See on huvitav. Ei, teooria. Ei, et noh, praktikas on ju see, et me tahame näha, me tahame piiluda teiste inimeste kardina taha ja vaadata, et mis toimub kinnistuste taga. Nagu on selline väljend inglise keeles, et nobody knows what goes on behind closed doors, ehk siis keegi ei tea, mis suletud uste taga toimub ja see, et on selline fenomen. Aga need reality show, mis olid, noh, seda laadi, kas need üldse, need kadusid ära või on need ikka? Millised siis täpselt? Olid mingid, kus olid kaamerad pandud, mingid tüübid pandi maja kinni nädalaks või kuuks või ja siis kõik, mis nad seal tegid, läks kogu aeg eetrisse ja see oli siis nagu teleprojekti. Need on alles, kuigi eelmise aasta lõpul Big Brother eriti UK's lõpetas oma tegevuse. Mis see lõpetas? Ei, need lihtsalt vaatamist ei olnud enam nii palju, aga ikkagi see USA versioon ikka veel käib. Aga see tähendab, et vaatamist ei olnud, tähendab seda, et tegelikult vaatamine on kolinud netti üle, et tele tootmine ei tasu ära. Aga kas siis, ütleme, me ikkagi jõuame jälle sinna, et tele tervikuna on noh, pikemas perspektiivis, nii pikas kui me suudame noh, siin tänapäeval üldse rääkida, noh, teda pole enam ju vaja vasti või? No isiklikult ma ei vaata enam telekat umbes praegu aastal 2019, 10 aastat. Oota, 13 aastat lõpetasid teleka vaatamise ära? Ei, nagu see on huvitav enam ju. 13 aastat? mis ma vaatan? Ma poeg 13, okay. Tal telekas ära võtta, ei, see ei tule kõne alle. Okei, okay, ma vaatsin reklaami ja see oli tore kui väiksena, see oli tore vaadata need veidud pildid, aga noh, nüüd ma enam ei too aeg, ma enam ei vaatan telekat, kuna mul tõesti ei ole mingit tähtsust, mida see teleka vaatamine on, siis uudised, iga kogu aeg toimub midagi maailmas, ega mina ei saa otsest seda ju muuta. Noh, jällegi siin, et ja, kust võtta see oskus või kuidas valideerida seda infot, näiteks kas see uudiste puhul. Mina olen avastanud, et tuleb mitut erinevat sama asja kajastavat kanalit vaadata ja siis proovida teha mingisugune otsus. No jah, ma mäletan, et sest on ikka juba tegelikult 10 aastat, kui ma vaatasin Independent TV-d arvutist, mis oli siis ühisrahastusplatvormil juba siis, et inimesed said 5 taalakaupa sinna raha anda, et need oleks sõltumatu uudised ja siis kajastati seal Lähis-Ida ja mingeid lahinguid ja asju, mida siis ütleme mainstream media, CNN-id ja kogu see maailm näitas nagu mingid need sama, kellest me ennem rääkisime, see Aznapuur või?
jah , Amandpuur . Amandpuur , jah . Kristjan Amandpuur . Selle , kuna sa tõid selle nime esile , ma kohe siin teeks reklaami ühele väga heale kirjanikule , Jon Stiilile , kes oli ennem , kui ta kirjanikuks ilukirjandust hakkas kirjutama , oli sõjareporter 20 aastat umbes või . Ja töötas sedasama mingisugused Ameerika telejaama heaks rindejoontel erinevates maailma kohtades ja ta on väga hea raamatu kirjutanud , War Junkie , mis on tegelikult ka eesti keelne muide , sõjasõltlane . See ongi , kus ta kirjeldab elu rindel ja seesama Aznapuur esindas vist , kas CNN oli tema kanal või ? Amandpuur , jah , CNN . Amandpuur , jah . Ta ütles , et siis , kui nemad roomasid kaevikute kuuliraha all kaameratega , siis see mingis telgis mitu kilti eemal tagalas tegi omale soengut pähe . et sealsamas raamatus sellest sõjasõltlasest ta räägib sellest , aga noh , see selleks . See on igaühele oma , et kui me proovime siin nagu kuidagi leida mingisugust ühisnimetajat , siis mulle kuidagi väga tundub , et igaühele oma . ei no jah , no vot , no me vist mainstream meedia täna meil kavas ei olnud . Ei , täna meil kavas ei olnud . et aga siis ongi paras aeg võib-olla otsad kokku tõmmata , kas kellelgi seal saalis on veel , ei ole . et siis aitäh tulemast ja jätkame samas vaimus , et nädala pärast siis ei tea , mis juhtub . aga olge valvsad . olge valvsad , püsige eetris ja mingil hetkel jõuavad need asjad Spotify'sse ja Apple'i podcast'i ka , et aga tänaseks siis nägemist . Nägemist .